Lesson 17 មេរៀនទី17 Time ពេល Classification of time in Cambodia 1 a.m. to 3 a.m. call យប់ 4 a.m. to 5 a.m. call ភ្លឺ or ព្រឹក 6 a.m. to 10 a.m. call ព្រឹក 11 a.m. call ថ្ងៃ 12 p.m. ថ្ងៃត្រង់ 1 p.m. to 4 p.m. រសៀល 5 p.m. to 6 p.m. ល្ងាច 7 p.m. to 11 p.m. យប់ 12 a.m. យប់ Vocabulary ពាក្យ arrive ដល់ clock ម៉ោង home ផ្ទះ sleep គេង exercise ហាត់ប្រាណ hour ម៉ោង minute នាទី second វិនាទី Dialogues. What time is it? ម៉ោងប៉ុន្មាន 11:30 o'clock ម៉ោង11កន្លះថ្ងៃ What time do you go to work? អ្នកទៅធ្វើការម៉ោងប៉ុន្មាន 7 o'clock ម៉ោង7ព្រឹក What time do you eat rice? អ្នកញ៉ាំបាយម៉ោងប៉ុន្មាន 1 o'clock ម៉ោង1រសៀល What time did you arrive here? អ្នកដល់ទីនេះម៉ោងប៉ុន្មាន 6 o'clock ម៉ោង6ល្ងាច What time will you arrive home? អ្នកដល់ផ្ទះម៉ោងប៉ុន្មាន 7 o'clock ម៉ោង7យប់ What time do you sleep? អ្នកគេងម៉ោងប៉ុន្មាន 11 o'clock ម៉ោង11យប់ What time do you exercise? អ្នកហាត់ប្រាណម៉ោងប៉ុន្មាន 6 o'clock ម៉ោង6ព្រឹក How long do you exercise for? អ្នកហាត់ប្រាណរយៈពេលប៉ុន្មាន 1 hour 1ម៉ោង How long do you work for per day? មួយថ្ងៃអ្នកធ្វើការរយៈពេលប៉ុន្មាន 8 hours 8ម៉ោង Morning ពេលព្រឹក Noon ពេលថ្ងៃត្រង់ Afternoon ពេលរសៀល Evening ពេលល្ងាច Night ពេលយប់ Midnight ពាក់កណ្ដាលយប់ Late night យប់ជ្រៅ